皆さん、こんにちは。株 Well, 式 good 会社 afternoon, 新 everyone. 川 I の am from CTO Thinker. I 中野と am 申しま the す。どうぞよろしくお CTO. 願い My いたしま name す。is Nakano. Nice to 我 meet 々はです everyone. ね、大 So 阪 our 大学から成立し company, ましたスタートアッ we プ have 企業 started でございま from す。Osaka 我々が University 作 and る we 商 are a 品何かと startup 言いますと、company. What is our main 近接 product? 覚 It セン is サー、英語 the ではプレタッチセンサ pre-touch ーと言いま sensor. す。それを使ってロ We ボッ use ト the ハンド sensor に革命 and を起こしていこ we うとい want うの to が create 我々 innovation のミッ for シ the ョンでご robot ざいます。hands. That is our mission. で、我々の、And 放 this 送いたしま is しては、私 the が CTO で introduction も of と our もとソリュー company. ショ I ンを持っ am て the おりましたの CTO, が、大 and 阪 the 大学 solution の was 小山 owned という by 人間ですね。こ Koyama-san, の who 人間 is が、from 近 Osaka 接覚セ University. ンサー So という he 新しい had, センサーをですね、10 this 年ぐ new らい、sensor 研究をし that て he まいり was ました。researching for そ the れを past 10 満を years, 持し this て、new pre-touch 世に sensor. リリースしてい And こう、社会実装し we ていこうという decided こ that と we で生ま should れた会社 implement になり it ます。into the market, では、and 近 that's the 接覚 purpose セ of ン this サーとは company 何ぞやとい establishment. うお So what 話をさ is せて this いただきま pre-touch す。sensor is what I で、want to 我々の explain センサー next. はですね、So our 平たく sensor, 言うと赤 so in 外線セン short, サーの it is 一種 an でございま IR す。sensor, で、ロボ one ット type の of it, 指に私た and ちのセンサ it ーを will つける be とですね、attached 指 to 先か the ら赤外 finger 線 of を the 照射して、robot and 掴 will も be うとす able るも to のの dispatch 3 the 次元 IR 姿 from 勢 it を自動 and で will be 追 able to 跡するト automatically ラッキングするこ understand と the ができるという 3D ような、positioning そういうもので and ございます。the environment. It 大 can 体こういうロボ automatically ットっていう track のはカメラと一緒に the 使われること environment. が So 多いんです usually ね。these kind of 要 robots は are カメ used ラ with を見てビ cameras, ジョンで which means ま that あ、姿 it 勢 will がど look う at なっ the ているか、どこ camera にあるの and かには知 using るんで their すけれど vision も、to 結 figure 構 out where カ it メラっ is ていう and のは what お値段が高くな condition りや it す is いと in. いう傾向に But ござ if い we ます。use cameras, で、it カ will メラ bring とい up うのは the やはり price 視覚が and 多 the いというと cost. ころもあります。 And also there are 我 dead 々は spots 指 too 先 if に it's a 言っ camera. てみれば目をつけ So ることで、we want to have 追跡を eyes する、on the tip of the 一撃でを finger. すること And by で、doing that, we 例え want ば to really カメラの confirm 値 the 段を location 安く of す the る。object. そしてプログ By ラマー doing の that, 人 we 件 can 費を抑 reduce える。the そういったこ cost とで of イ the ニシャル camera. コストを劇的 And に抑えるという also こと the ができる personal ように cost な from り the ます。engineers can be reduced as well. So で、the こ cost のセン overall is サーを going で to す be ね、extremely ど low. うやって作っ So ている this のかと言いま sensor, す how と、do we produce 赤 it? 外線セン So we サー have the にエッ IR ジ sensor AI を組み合 and わ we せることに use よって、it by combining with 相 edge 手との AI. 距離、ディスタンスだ And けではなく we て、measure 相手 not の just the アングル、distance with the 姿 object, 勢 but が we 3次元的 also に分かるというようなものでござい are ま able す。to identify the また、push こ or の the センサー angle もう of 一 the つ優れてる object. 点がござ And いま one す。more thing of the カメ sensor, ラで which す is と、very 例え good, ば if it's a ガラス camera, とか so glass, for 鏡といった example, よう or な for ものって、mirror-like 例えば objects, 反射したものを見 there's てしまうとか、reflection 奥に奥行き and がある、要は透けて it しま might うような have ものが depth 奥を映 because it's してしまうとか、transparent そういったことがあり and 得るん it ですけれど might も、kind of identify 我々 what's のセンサー behind です the, と、赤 for 外 example, the 線の glass. 反射量 But in を our 機械学 case, 習させておりますの the で、そうい IR, っ the たものに影 reflection 響さ rate れない is という非常に being 強みがご learned ざいま by す。this AI, so it will not be ま impacted た、by この those ロボットハンド factors. で、And セン also サーをです this ね、ロボット robot ハンドに hand, の今度は the 中に sensor つけてあ will げると、be 人間のような手 mounted 探り inside 運 the 動をす robot ること hand. If が we で can きる do とい that, う it よう can なもの be になりま like す。acting like a human being's では、 hand. 右上の動画をご覧く And だ if さ you い。can go to こ the れ、video on the ソー right セー hand ジで side, す。so で、this is ロボットは sausages. ソーセージがどこ And にどう the いうふうに置かれているか robots, 知らないんですけ they れ don't ど、know 指 where the 先を使 sausages っ are てそ placed の in what 感 kind of 覚だ way. け By で上 using 手 their に finger, just 探っ using their て手探 senses, りをしてピ it ッ will キン look グ for する it というような、 and いわ it ゆ can る pick it 手 perfectly 探り like ができる this. ようになります。ちょっとずつ微調整しているのが And わかるかと思いま you す。can see で、that こ it's のロボッ making トハンド、fine 実は指 tuning. 先がとても柔らかく And できているんですね。the fingertips な are ので、very 例えば soft for 何か this にこの robot. ように衝突をする So といった事例が起きたとしても、if it 例えばロボッ bumps トを into 壊す something, とか、何か it's not お going 客 to 様の商品を damage 壊 the すといった robot リス or クも it's か not な going り to 抑えるこ damage とができる the ようになりま customer す。product. That risk is ロボッ going to トと be いうと大体 minimized. こう手が So
when we say 硬いイメー robot, ジがあるん usually で you すけ have れ the ど、 image that 我 parts 々 of は fingers are 逆 very に hard, 関節を柔ら but かくして、 we want to have 例え very ば皆さ soft んポ type ケットの中のス fingers. マートフォンを For 取るときに example, い if ち you い look ち for 目 your で見なくて smartphone も in パ your ッと取り出す pocket, こと you が don't できま need す to よね。 look right in your ポケット pocket. の You 中 can の小 just 銭 do を it 両 with 手 your に回さな senses. くてコインを1 When you 枚だ look け for 取り出すってこ coins とがで in きるか your と思いま pocket, す。 and if you 同じ just こ want と to がで grab きる one, よう you な can そ do うい it. うセンサーを So 我々 we は will have 作 the ってい same ると kind of いう sensor 形にな for りま these す。 robots. で、このハンドを応用しますと、 And by using this 例 hand, えば、製造現場、so フ for ァクトリ example, ーオー in ト the メーションの現場 manufacturing なんかで side, 使われる when you ような want も to ので do すとか、factory 非常にこういった automation, ものを手探りで使え automation, るようになりますので、 and you'll be able 言 to って grab みれば things, and 目 also で you'll be 頑張 able る to ってい grab う必要 things in 性が daily どん life どん as 減ってい well. くんです So ね。 that means that you will ロボットの be 現場と using いうの your は eye 結構 less 今 because in the AI が一生 robot 懸命こ environment う、right now, 台 the 頭しようとして AI きています。 is ただ being 従 used 来 more の and AI と more, いうのはどちらか but という the と、 conventional 人 type of 間の倍 AI, の大 it きい is 頭、い trying かにもこ to う知的なインテリジェンスな部分を育てようっていう考え方だった raise んで the す。 intelligence part 我々 just は like a 違います。 human being. 我 But 々 in は our もっ case, と it's not 原始 that 的で
direction. な We're 反射 trying 神経 to とか脊髄反射とか、we're いわゆる trying to 昆 come 虫 with とか like 原始 the 的な生き物の spine そういう反 reaction 射 or を the 機 very 械学習 basics させる of ことで、 human いわ beings ゆ or る手 animals. 探り We がで want きる them と to いう have よう the なそういっ senses. た AI And を作ってい to るという achieve 感 the じになって senses, お we りま want the す。 robots to be able to really sense で with their 我々がなん fingertips. でこんなことをやらなければ So why do we い have け to ないの do か、 such thing? なぜこういうミッションを掲げたかと言い What ます is と、 the mission ロボ for ット our という company? ものは結 So if you 構 think 製 about 造 it, 現場では robots, たくさん使 there's われているん many ですけれど、 in a manufacturing 案 site 外、like this, 皆様の、but 理想を叶 actually えるほど it's not 頭 used が in 良 an くないんで ideal すね。 way. They're not 単 that 純な smart 作業を yet. 繰り返すというの They're がロ good ボッ in トのオーソ doing ドックスな使い方 simple になっ work てまいります。 repeatedly, and that's the way で we すが use the 実 robots 際 today. 現場を見ている But と、 if you go to the ロボッ actual トが site, ちゃんと仕事をするために in order for the 人 robots 間がお to 膳立てをする。最近レスト do ランなん what かで they もよく have 見 to るように do, なりましたが、 so the human beings こ need う例えば to 配 be there 膳 to ロボットで prepare. あれば、 So 人 for が example, お椀を乗せる。で、お客様がそれを自分 so で if you 取る go ってい to うのをよくや restaurants, ると思うんですけれど、 sometimes the 結 robots 局ロボ carry ッ the ト一人で dishes で or the きることっ plates ていうの to the はことごと customers, く限られているわ but けです。 the 要 human は being そ needs の to 部 place it 分 on the がなん robot で and 起 the こってし customer ま needs う to の take か。 it off the 今 robot. まで So は結構 it's really ロボット limited に on イ what the ンテリ robots ジェンスが themselves 足り can ていな do. いせいだと The いう定 reason 義をすること is が多かったんですけど、我々は違いま intelligence す。 was lacking at the 器 robot. 用さ Some が people 圧 say 倒 that, 的 but に we 足 don't りてい think it る that と way. いうふうに考 I えているわけ think です。 what なので we 我々の近 want 接 to 感センサー make を the 使っ robots て do is もっともっとランダムで人 um, 間の日常生 different. 活で起こるような So イレギュラーも we し need っ to か make り対 sure 応がで that きて、 they don't 人間 follow の just 経 a 験則を standard 補 pattern. え We る need よ to う make な、 sure that the 例えば robots will 鏡で be あるとか able to ガラ deal スで with ある the というよう regular なものは cases in daily 一 life, 見初め like て見た glass, 生物にとって mirrors. はちょっ For と example, 掴んだり扱ったりす if るのが大 you 変かもしれま look せ at んけ it れ for the ど、そ first ういった time, も it のも might ちゃ be んと扱 difficult える to ようになる handle, と、 but もっともっ the と robots 人 will be 間に able to 近いよ learn うな based ロ on ボットを human させる being ことができて、 experience, 人 and 間の相手 therefore が at でき the るように end なってい they'll くと be いう able ふうに考 to えてい substitute ま the す。 human being and do what で、 human こう beings いう will ロボットを actually 使 be うと、 doing. 例えばですけれど、 And if we use these kind of robots, こ for れ、うずら example, の卵です。 so these カメ are ラは一切使って quail いません。 eggs. 手 No 探りだ camera けで is used 上手 again. により分け So て this 一 hand 個だ is け just 掴むなん looking ていう for ことをやって one のけるこ egg とも簡単にで and きるよう just になります。 grabbing a single 一 egg 見 like こう that. なんか生き物のように動いていると So 思うんですけれど、 the こういった movement 部 seems 分 to も be 我 like 々 an は非 animal, 常に得意になります。 but this で、 is こ what we し are 上げる really だけ strong で in. いわゆるこう柔らかいものとか、 So 多分 it's 本当 very はもう soft. 掴もう You と can した時 grab にどん it. どん逃げていってしま And うような sometimes ぐ if り you ぐり try つ to るつるし grab た it, ようなも maybe の it も will 簡 just, 単に掴めるようになっ escape ていき from ま the すので、 hand if it's very 頭で考 slippery, えるの but では you'll なく be て、 still 指 able 先 to でシェ grab イ it クす like る、 this. そういったハンドを我々は使っ The ていきたいと考え finger ており will ま be す。 thinking, and this is the hand that we want すいません。to create 我 with 々は thinking こういう fingers. ハンドを使って、一番最初はファクトリーオー And ト by メーション using で、 these その hands, 次 we に want 難易度が to 高 do い食 factory 品製造の現 automation, 場、 automation. 最 And 後は after that, ホー we ムロ want ボッ to トの go 現 into the 場に進 manufacturing 出 of していき food, た which い is とい very うふうに考 difficult. えておりま And the す。 last step we are thinking about is 時間 home オーバーしてすみま robots. せんでした。以 And 上、 sorry for 新科 extending the 学連 time, 邦 but 事 that 例 is 局で it し for た。the thinker ご清聴ありがとうござい presentation. ます。 Thank you very much. Thank you very much, Mr. Nakano.